Sa Mayo, kautuhan may magyatag ka naman, Lord God, karon Lord, na ano ang kami, Lord God, tubangan, Lord God, sa lamisa, Lord God, nagatapok-tapok, Lord God, uban sa pagpasalamat, Lord God, sa dugang nga edad ni Papa Bibi, Lord God, Lord, salamat, Lord, sa good health, protection, guidance, sa iyang life, Father God, Lord, na kaninga panimalay, Lord God, more blessings, sa pan-blessings nga maabot, Father God, salamat, Lord, nga si Papa Pipi, Lord God, tagaan pa rin mo siya taas na kinabuhi, Lord God. Uban sa iyong partner, o guide na si Mama, Lord, Father God, Lord, na healthy, Lord, proteksyonan mo kaninga panimalay, Lord God, uban sa iyong hamili nga dugo, Father God, Lord. Iska na, Lord God, sa food nga nasa mga tubangan. Salamat sa naga-finance, ani Father God, Lord. Sa naghatag, ani Father God, nga more blessings upon blessings, Lord God, na musulod sa ilang pitaka, Father God, Lord. In Jesus' name I pray. Amen. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Papa. Let's eat. Cute pa gyapon.